Бүгінгі дәрістің темаһы парлы һәм парһыҙ яңғырау һәм һаңғырау тартынҡылар. Тартынҡы өндәрҙе парлы яңғырау һәм парлы һаңғырау өндәргә бүлеп йөрөтәләр. Таблицаны ҡараһаҡ, улар ошондай өйҙәрҙә парлашып йәшәйҙәр. Береһе яңғырау, икенсеһе һаңғырау. Әйҙәгеҙ уларҙы ҡарап китәйек. Б, П, В, Ф, Г, К, Ғ, Ҡ, Ж, Ш, Д, Т, З, С, Ҙ, Ф өндәре парлы, яңғырау һәм һаңғырау тартынҡылар дип атала. Ә бына икенсе урамда парһыҙ яңғырау тартынҡылар йәшәй. Й, Л, М, Н, Ң, Р тартынҡыларының парҙары юҡ, улар бөтәһе лә яңғырау. Һәм тағы бер урамда парһыҙ һаңғырау тартынҡылар йәшәй. Х, Һ, Ц, Ч, Щ өндәре һаңғырау парһыҙ. Парһыҙ яңғырау тартынҡыларҙы нисек иҫтә ҡалдырырға? Й, Л, М, Н, Ң, Р өндәрен ошондай һөйләм менән иҫтә ҡалдырырға була. Мин моңло йырлайым. Был һөйләмдәге бар тартынҡылар да яңғырау парһыҙ. Икенсе төрлө уларҙы танау, санор өндәр тип йөрөтәләр. Ә бына парһыҙ һаңғырау тартынҡыларҙы нисек иҫтә ҡалдырырға? Хәйләкәр һайыҫҡан циркта Чебурашкаға плащ кейҙерә тигән ҡыҙыҡлы ғына һөйләм менән иҫтә ҡалдырырға була. Һәр бер һөйләмдә был парһыҙ тартынҡылар бар. Шулай уҡ тартынҡыларҙы ошондай таблицала күреп уларҙы иҫтә ҡалдырырға була. Хәҙер миҫалдарҙы ҡарап китәйек. Кәзә һәм кәсә һүҙҙәре тартынҡылары менән айырылып тора. З яңғырау тартынҡы, С һаңғырау тартынҡы. Тала, дала. Т, Д парлы яңғырау, һаңғырау тартынҡылар. Бар, пар һүҙҙәре лә шулай уҡ тартынҡылары менән генә айырылып тора. Б, П парлы яңғырау, һаңғырау тартынҡылар. Гөл, көл. Ә хәҙер бергәләшеп уйнап алайыҡ. Ер һүҙенең тартынҡыһын ғына алмаштырып, яңы һүҙҙәр уйлап сығарайыҡ. Ел, ем, ең, еҫ, еп. Бер тартынҡыны ғына алмаштырып, әллә нисә һүҙ уйлап сығарырға була. Ә һеҙгә өйгә эш шундай. Ҡыш һүҙенең шулай уҡ һуңғы тартынҡыһын алмаштырып, яңы һүҙҙәр уйлағыҙ. Һеҙҙең һүҙҙәрегеҙ нисәү булыр икән? Дәресте йомғаҡлап, белгәндәрҙе ҡабатлайыҡ. Парлы тартынҡылар. Береһе яңғырау, икенсеһе һаңғырау. Парһыҙ яңғырау тартынҡылар, парһыҙ һаңғырау тартынҡылар.